Нӕ программӕ райдайдзыстӕм фӕстаг сахаты хъусынгӕнинагӕй. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты цӕрджытӕй йӕ цӕрӕнбынӕттӕй ӕнӕбары чи сыстад, уыдоны фыццаг къорд. Автобусыл сӕ фӕхӕццӕ кодтой санаторий «Юность»-мӕ. Ӕдӕппӕтӕй 11 адӕймаджы, се хсӕн 17 сывӕллоны. Сӕ фылдӕр Донецкы аивадон гимнастикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕн республикӕйы уыдзӕн тренировкӕтӕ кӕныны фадат дӕр. Дӕсӕм мартъи афӕдзы кӕронмӕ бӕстӕйы хицауад амалхъомады чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис куыстуӕтты ӕфхӕрын ӕмӕ цӕстдарӕн мадзӕлттӕ нал араздзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта премьер-министр Михаил Мишустин. Уымӕй уӕлдай ма афӕдзы рдӕгмӕ ӕххӕст кӕндзысты тагъд фиддонты системӕйӕ чи пайда кӕны, уыдоны хӕрдзтӕ. Мадзӕлттӕ баххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 500 милуан сомы. Хицауады уӕнгтӕ ма фӕнд кӕнынц хъалонты кодексмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Уый руаджы фадат уыдзӕн ивддзинӕдтӕ ӕвӕстиатӕй снысан кӕнын, зӕгъӕм, хъалон фидыны рӕстӕг фӕфӕстӕдӕр кӕнын. Донбассы уавӕры тыххӕй къуыримӕ интернеты тыгъдады апарахат иу ӕрдӕг милуан мӕнг хъусынгӕнинаджы. Уӕрӕсейы хицауады хъӕппӕрисӕй фӕзынд «Объясняем ӕстъӕлф РФ», зӕгъгӕ, портал. Уым ссарӕн уыдзӕн раст ӕмӕ ног информаци ахсджиаг фарстаты фӕдыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта вице-премьер Дмитрий Чернышенко. Информацион ног ресурс уыдзӕн Стоп коронавирус стъӕлф РФ-ы хуызӕн. Дзуапп ссарӕн дзы уыдзӕн алы къабазы фарстаты фӕдыл дӕр. Финансон, транспортон бастдзинад, ахуыргӕнӕндӕтты куыст ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕ. Порталмӕ хи бафыссӕн уыдзӕн уӕлӕфтуантӕ Telegram, Одноклассники, Viber, ВКонтакте-йы фӕрцы. Дмитрий Чернышенко куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ног хъусынгӕнинӕгтӕм ӕппыныдзух сӕ цӕст дардзысты. Порталы куыстӕн дзуапп дӕтдзысты профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло архайы Сибирь экономика будущего, зӕгъгӕ, стӕсӕм экономикон форумы Красноярскы. Красноярскы экономикон форум у Уӕрӕсейы егъаудӕр экспертон фӕзтӕй иу. Ӕрдзурынц дзы дунейы экономикӕйы стратеги ӕмӕ райрӕзтыл. Республикӕйы разамонӕджы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй форумы фӕлгӕты Красноярскы край ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн бафысдзысты базарадон-экономикон, наукон-техникон ӕмгуыстады бадзырдтӕ. Сергей Меняйло йӕ телеграм-каналы куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн фембӕлд Красноярскы крайы губернатор Александр Уссимӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнджыты профессионалон зонындзинӕдтӕ конкурсы муниципалон къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕвзӕрст ӕрцыдысты республикон ӕмвӕзады ӕркасты архайджытӕ. Хуыздӕрты фӕнысан кодтой Рахизфарсы районы дӕр. Кадджын уавӕры сӕ схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Мадзал бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын алкӕй бон нӕу, фӕлӕ кӕмӕн бантысы, уый амондджын вӕййы. Профессионалон дӕсныйады конкурстӕ хуыздӕр ахуыргӕнӕг, хуыздӕр хъомылгӕнӕг ӕмӕ педагогон дебюты архайджытӕ сӕ цард скъолайӕн, сабитӕн снывонд кодтой ӕмӕ аккагӕй кӕнынц сӕ уарзон куыст. Сланты Маринӕ педагогӕй кусы 40 азы. Уыдонӕй цыппар азы у Беслӕны сывӕллӕтты стӕм рӕвдауӕндоны музыкалон разамонӕг. Фыццаг къӕпхӕны лауреаты диплом райста республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы къухтӕй. Конечно же, были участники. Ӕппӕт архайджытӕ дӕр хорз фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ сты. Алчидӕр зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайдта, сӕ куыст уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Фӕлӕ афтӕ рауад ӕмӕ ӕз иу къӕпхӕн уӕлдӕр схызтӕн ӕмӕ цӕуын дарддӕр. Уӕдӕ Багаты Ибрагим та йӕ дӕсныйады фыццаг ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Заманхъулы скъолайы истори ӕмӕ ӕхсӕнад-зонынады ахуыргӕнӕгӕй кусы ӕрмӕст ӕртӕ азы. Фарон сси педагогон дебюты регионалон конкурсы уӕлахиздзау, ныр тырны ног бӕрзӕндтӕм. Ацы аз йӕ нысан у хуыздӕр ахуыргӕнӕджы ном райсын, сси уал муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзау. Учитель работает в первую очередь для детей. Не на показатели, он работает для того, чтобы дети получали удовольствие от тех 40 минут, которые учитель проводит с ними. Недостаточно 4, 5, 6 лет отучиться, и все, дальше ты будешь всегда востребованным. Педагогическая область профессиональной деятельности, она такова, что учитель, будь то предметник, будь то учитель начальных классов, он должен постоянно самосовершенствоваться. Только так он сможет оставаться вот учителем в самом широком смысле этого слова. Конкурсы муниципалон къӕпхӕны бацархайдтой 22 педагогы Рахизфарсы районы ӕппӕт скъолатӕй. Ӕркаст цыд ӕртӕ къуырийы дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ нысангонд ӕрцыдысты гом уроктӕ, фӕсурок ахуыртӕ, педагогтӕ равдыстой сӕхи сӕрмагонд методикон ӕрмӕджытӕ. Районы ахуырады управленийы методист Хъуысаты Эммӕ хатдзӕгтӕй разыйӕ баззад. Ахуыргӕнӕг ӕппӕт заманты дӕр ӕппӕты хъӕугӕдӕр, ӕппӕты кадджындӕр ӕмӕ бӕрнондӕр адӕймаг. Ахуыргӕнӕджы уӕхскыл ӕвӕрди тынг бирӕ уаргъ. Мӕнӕн тынг зын раттӕн уыдис бынӕттӕ уӕлахиздзаутӕн. Афтӕ зӕргъӕвдӕй бакуыстой нӕ ахуыргӕнджытӕ, мӕ ахӕм зонындзинӕдтӕ равдыстой, сӕ уроктӕ куы лӕвӕрдтой, мастер-класс чи хуыйны, гъеуӕд. Конкурсы республикон къӕпхӕны районӕй бацархайдзӕн аст адӕймаджы. Се хсӕн ис бирӕ ӕрыгон специалисттӕ. Зӕгъӕм, Беслӕны ӕртыккаг скъолайӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ацӕудзӕн дыууӕ минӕвары. Ахӕм конкурстӕ хъӕугӕ сты, сӕ фӕрцы ахуыргӕнджытӕ сӕхиуыл бакусынц ӕмӕ сывӕллӕттӕм ног зонындзинӕдтимӕ ӕрбакъахдзӕф кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг бирӕ ногдзинӕдтӕ базыдтам ам. Я, например, учителем мечтала Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад мӕхицӕн сабийӕ равзӕрстон ӕмӕ мын уый тыххӕй абон уӕлдай ӕхсызгон у мӕ куысты фӕдыл диплом райсын. Ныридӕгӕн конкурсы республикон къӕпхӕны ерыстӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ахуырады дӕснытӕ тох кӕнынц сӕйраг лӕварыл ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмвӕзады ерысты Цӕгат Ирыстоны номӕй архайыныл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвзонг бархион ӕркасты регионалон къӕпхӕн райдыдта Цӕгат Ирыстоны. Ерысты архайынц дыууын адӕймаджы Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты скъоладзаутӕ. Хъуамӕ бакусой хи проектыл ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕной. Уӕлахиздзауты ӕвзардзысты дыууӕ номинацимӕ гӕсгӕ. Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм куыст, стӕй скъолайы бархионты хуыздӕр къорд. Уӕлахиздзаутӕ та хъахъхъӕндзысты республикӕйы кад ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл конкурс Уӕрӕсейы бархионы. И, возможно, здесь представители министерства ведомств какой-то проект возьмут на вооружение и могут, может быть, помогут в его продвижении. А так ребята сами рассчитывают на свои силы и будут реализовывать проекты свои в составе команды. Я так думаю, что это хорошее пополнение рядов молодежи, вузы и вообще в общественные организации. Мы хороший ресурс. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн сӕрмагонд грант программӕ «Агростартап»-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн аразынц ног фадӕттӕ, дӕттынц сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Снысан ӕй кодтой 2010 азы. Ныртӕккӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы кусын. Йӕ хӕдзарады райрӕзтӕн Гусаты Хъазыбег хъӕууон хӕдзарады министрадӕй грант райста. Самал кодта стуртӕ дзидзайы куыст кӕнынӕн. Фермеры фидӕны фӕндтӕ базыдта Дзадзойты Фатимӕ. Ацы фермӕ Нартыхъӕуы куы фӕзынд, уӕдӕй афӕдз нӕма рацыд. Йӕ хицау Гусаты Хъазыбег хи хӕдзарад байгом кӕныныл рагӕй архайдта. Цалдӕр азы размӕ бафӕлвӕрдта зӕххы куыст кӕнын дӕр, фӕлӕ йӕ фӕнд нӕ фӕрӕстмӕ. Боныхъӕды аххосӕй тыллӕг нӕ радта. Лӕппу йӕ къухтӕ не руагъта ӕмӕ йе ргом аздӕхта фосдарыны куыстмӕ. Йӕ уӕндон къахдзӕф рауад ӕнтыстджын. Картоф куыст кодтам мӕнӕ не мбӕлттимӕ. Мӕ загътам, мӕнӕ фос куыст кӕнын райдайӕм, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ фадӕттӕ нын уыдис, мӕнӕ фермӕ дӕр, зӕхх дӕр, мӕ уый тыххӕй не ргом раздӕхтам фосырдӕм. Хъазыбег фосдарынӕн бынӕттӕ самал кодта, фӕлӕ стуртӕ цӕмӕй балхӕдтаид, уыцы фӕрӕзтӕ йӕм нӕ уыд. Уӕвгӕ фӕллой кӕнын кӕй уарзы, уый не мбӕхсы. Йӕ уавӕры тыххӕй радзырдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисӕн. Прием уыдтӕн Джанаевмӕ, мӕ уый фӕстӕ мӕм Минсельхозӕй фӕдзырдтой, мӕ бацыдтӕн, мӕ мын загътой, цы гӕххӕттӕ хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын, мӕ бацархайдтон, мӕ хца мын радтой, мӕ мӕнӕ ацы стуртӕ райстон. Дзуапдӕттӕг министрады специалисттӕ Хъазбеджы сразӕнгард кодтой грантты программӕ «Агростартап»-ы бацархайын. Ӕххуыс у хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны сӕрмагондӕй уыдонӕн. Нӕлгоймаджы къухы бафтыд 3 800 000 сомы райсын. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кодта дыууын иу стуры. Куыстуат цыбыр рӕстӕгмӕ рӕзты къахыл ныллӕууыд. Ӕрмӕст Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ холлаг кӕм амал кӕна, ахӕм зӕххытӕ нӕй. Ныридӕгӕн фермӕйы фӕзынд 11 роды. Фосдон кӕдфӕндыдӕр у зылд ӕмӕ хӕрзӕфснайд, хосдон ӕппыныдзух дзаг. Хъазыбег куыд загъта, афтӕмӕй фос дары дзидзайы куыст кӕнынӕн. Сты местное направление. Ӕхсыр кӕнынц, фӕлӕ ӕхсыр афтиддӕр сӕ родты фаг йеддӕмӕ нӕу. Нырдӕм цас рӕстӕджы дӕр куысты? Райстам цы мӕнӕ ног азы, ног азы райдиан. Фидӕны Гусаты Хъазыбеджы фӕнды ӕхсыры куыст кӕнын дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрбаласӕггаг продукцийы хӕрзхъӕддзинад фылдӕр хатт хорз нӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ бӕрц фӕкъаддӕр хъӕуы ӕмӕ нӕхимӕ уагъд ӕхсыр ӕмӕ ӕхсыры продукттӕ уӕй кӕнын адӕмӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. 11 азы размӕ Уӕрӕсейы футболы цӕдисы снысан кодта студентты национ лигӕ. Ерысы архайджыты хсӕн бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Турниры ног сезонмӕ уыдзӕн цымыдисагдӕр. Фыццаг хатт дзы архайдзысты техникумтӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы хӕххон аграрон техникумы командӕйыл цӕуы ныр афӕдз. Ныридӕгӕн спортсментӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой бирӕ ерысты. Ныртӕккӕ дӕр сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц, сӕ тренировкӕ сын бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Приводи, Джиникай! Сӕйраг тренеры ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ ис бамбарӕн алы тренировкӕ дӕр ахсджиаг кӕй у. Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы командӕ рахызт ног ӕмвӕзадмӕ. Ам студентты национ лигӕйы уӕлдӕр дивизионы лӕмӕгътӕ нӕй. Цӕмӕй бӕрзонд къӕпхӕнмӕ схизой, уый тыххӕй сӕ хъарутӕ не вгъау кӕнынц. В ребятах своих уверен, каждый тренируется из них, выкладывается на все 200%. И, в принципе, думаю, что мы сможем. Фӕсивӕды спортивон гӕнӕнтӕ раргом кӕнынӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уӕдӕ хиуыл кусгӕйӕ та уӕлӕмхасӕн къордӕй фадат ис сӕйраг къордмӕ рахизын. Йӕ тыхтӕ не вгъау кӕны Калоты Ацӕмӕз дӕр. Мы набираем обороты, да, мы очень сильно выросли. Я считаю, с начала года мы очень набрали. Сейчас мы в НСФЛ, точнее в Национальной студенческой лиге, и мы подготовимся туда. Я считаю, что есть шанс. Командӕйыл нырма афӕдз цӕуы, фӕлӕ ныридӕгӕн спортсменты къухы чысыл ӕнтыстдзинӕдтӕ нӕ бафтыд. Систы раззагдӕртӕ алыхуызон ерысты, зӕгъӕм, Леонид Сабины номыл кубок, стӕй республикон ӕмӕ студентты хсӕн чемпионатты. По этим играм нас мы понравились президент Национальной студенческой футбольной лиги Сукалов Андрей Николаевич был здесь на турнире во Владикавказе, на турнире. И он нам дал добро, что мы в этом году играли с Национальной студенческой футбольной лиги. Студентты национ лигӕйы архайынц ӕрмӕст уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты командӕтӕ. Хӕххон политехникон техникумы командӕ систы фыццӕгтӕ астӕуккаг ахуырады уагдӕттӕй дзы чи бацархайдта, уыдонӕй. Футболисттӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй командӕйы ном хъахъхъӕнын у егъау хӕс, ӕмӕ кӕд нырма ацы спорты дӕргъвӕтин рӕстӕг нӕ архайынц, уӕддӕр сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ гӕнӕнтыл нӕ гуырысхо кӕнынц. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзбон.